Ade mam jeruk ya, enak. Mam lagi jeruknya, jangan digituin, yang benar mamnya. Kok digituin sih nih mam? Udah mamnya, nih coba. Oh ya udah, enggak, maaf. Nih. Mam, nggak boleh ibunya, nggak boleh megang. Kenapa? Pelan-pelan. Mam lagi, mam. Ini ibu suapin ya. Ya, ibu suapin ya. Ngiung. Pinter. Enggak, adek bukan ibunya. Orang disuapin sini. Oh ya udah, enggak. Pinter. Pinter anak embu ya. Ayo dimakan jeruknya ya. Lagi Adek makasih. Pinter. Mam. Makasih, Dek. Kasih. Pinter. Mam jeruk. Dia mam apa? Mam lagi, mam. Lagi, mam. Hehehe. Pinter. Enggak, buat Ade, bukan buat ibu. Kasih. Makasih, Dek. Pintar. Makasih, Dek.
Kasih, Dek. Am. Enggak, maaf. Enggak. Minta maaf ya. Minta lagi. Kasih, Dek. Pak, minta ya. Minta. Hore. Pinter ya anak kamu ya. Anakmu pinter ya. Masya Allah. Pegang dah. Pinter. Dikit lagi habis. Pintar. Ore habis. Oh iya deh pegang. Ntar lagi ya, masih ada tuh jeruknya tuh, banyak tuh. Ya, habisin dulu ya. Ntar lagi ya. Hore. Terima kasih. Bye.